Y frwydr dros bensiynau menywod o'r 50au oedd y peth cyntaf i mi godi yn y Senedd ar ôl calfethol, ac mae'n barhau i fod un o'r pethau pwysicaf i mi. Nôl yn 1995, penderfynodd Llywodraeth San Steffan newid yr oed ymddeol menywod fel ei fod yn gyfartal ag oed ymddeol dynion. Y cynllun oedd i godi'r oed ymddeol i fenywod i 65, a chyflwyno'r newid hwnnw yn raddol rhwng 2010 a 2020. Ond, penderfynodd Llywodraeth y Glymblaid y Ceidwadwyr a Democratiaeth Rhyddfrydol gyflymu'r amseren honno yn sylweddol. I understand the argument that he's making, but surely if we are to address or to readdress, rebalance any imbalance, it's far fairer to do so in my generation, dare I say it, when we have decades to plan for our pension and for our retirement, rather than to, I have to say, punish those women who have for decades worked and strived according to a particular date that they reasonably expected that they could retire. Ro'n i'n benderfynol o ymladd dros gyfiawnder ar ran y merched hynny o Geredigion a anwyd yn y 50au. Yn ôl yn 2018, trefnais sawl cyfarfod cyhoeddus ar draws y sir, ac yna cyfres o weithiau ymarferol i helpu a'i annog i ysgrifennu llythyr o gwyn i'r Llywodraeth. Yn y pen draw, arweiniodd hyn a sefydlu grŵp ymgyrchu lleol WOSBI, grŵp arbennig o ferched ysbrydoledig, sydd wedi ymgyrchu gyda'r fath egni, creadigrwydd a phenderfyniad dros 12 mis diwetha. Dwi'n un o'r 5,000 o fenwod o Sir Geredigion sydd wedi cael ei effeithio o'r ffaith bod y Llywodraeth yn talu'n pensiwn i ni. Ni'n cael ein geni yn y 50au a ni'n colli mas o tua 6,000 o bunnoedd oherwydd y Llywodraeth. A o'n i'n teimlo yn y goffennol bod bobl ddim yn gwrando arno ni, ond yn yr wythnosau a'r misoedd diwetha, yr eiliad wnaethon ni gysylltu o'r Ben Lake yn aelod seneddol ni, mae wedi dod ato ni a rhoi pob cymorth i ni. Nid yn unig cynnal sesiynau cyhoeddus, ond dod i sesiynau ymarferol i roi cymorth a jyst bod na i ni ateb cwestiynau drosto ni, a mae fe hynod wedi siarad yn y tŷ cyffredin ar yn rhannu, a ni wir yn teimlo gyda Ben Lake ar yn ochr ni bod y pensiwn yn mynd i ddod rhywbryd yn y dyfodol. Mae Plaid Cymru yn llwyr gefnogol o ymgyrch WOSBI, rydym wedi addo i ddarparu iawndal i'r holl fenywod hynny a collodd allan o bolisi eithriadol a ddiffigiol y Clymblaid y Ceidwadwyr a'r Democratiaeth Rhyddfrydol. Pe bawn yn cael fael ethol, bydd o'n parhau i weithio'n ddiflino yn ochr gyda yr ymgyrch WOSBI lleol yng Ngheredigion dros holl fenywod y 50au.